Кӑҫал та яланхи пекех Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче СССР халӑх артисчӗ Максим Михайлов ячӗллӗ опера фестивалӗ иртет. Чӳк уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче пуҫланса 29-мӗшчен пыракан музыка уявӗ ҫинчен пресс-конференцине пухӑннисене театрӑн тӗп режиссерӗ Максим Жучин, тӗп художникӗ Валентин Федоров тата балет ушкӑнӗн тӗп ертӳҫи Данил Салимбаев каласа пачӗҫ. Вӑтӑрмӗш хут иртет кӑҫалхи опера фестивалӗ. Ӑна йӗркелекенсем уява чӑваш автономийӗн юбилейне халалланӑ. Программӑра пилӗк чаплӑ каҫ. Спектакльсене пурне те Итали композиторӗсен музыкисемпе лартнӑ. Верди композиторӑн Аидӑпа Бал-маскарад оперисем тата Реквием вӗҫӗнче гала-концерт. Фестиваль репертуарӗ классика опера жанрӗн чи кӑткӑс хайлавӗсенчен тӑрать. Музыкӑпа кӑсӑкланакансемшӗн те, ӑна янратакансемшӗн те ку питӗ пӗлтерӗшлӗ те пысӑк яваплӑх. Пирӗн театрӑн ырӑ йӑли те пурнӑҫлансах пырать фестивальсене премьерӑпа хутшӑнасси. Хальхинче Винченцо Беллини композиторӑн Капулеттипе Монтеки оперипе. Тӗнчипе паллӑ театрсенче вӗҫӗмсӗр янракан хайлав Раҫҫейре шел пулин те сайра пулкалать. Пирӗн артистсем ҫак чӑн бель канто йӑлипе янратакан оперӑпа сцена ҫине тухма вӑй ҫитерни савӑнтарать. Тӗллевне мӗнле пурнӑҫланине чӳк уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче уявӑн пӗрремӗш каҫӗнче пӗлӗпӗр. Юрлакансен йышӗнче кӑҫал та паллӑ театрсенчен килекен артистсем чылайӑн. Питӗрти Мариинский театртан Мария Балякинӑпа Юлия Маточкина, Анна Маркаровӑпа Роман Бурденко, Мария Баянкинӑпа Илья Банник, Михайловский театртан Олеся Петрова, Тутарстанран Ахмед Агади тата Ярослав Петряник, Волгоградран Алексей Михайлов, Мускаври Пысӑк театртан Илья Селиванов, Колобов ячӗллӗ ҫӗнӗ театртан Маринӑпа Виталий Ефановсем.